Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркеленӗренпе кӑҫал 20 ҫул ҫитет. 1994 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ парламентӑн пӗрремӗш пухӑвӗн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Унта 47 депутат хутшӑннӑ, ӗҫе председателе тата ун ҫумӗсене суйланинчен пуҫланӑ. 20 ҫулхи истори тата малашлӑх пирки паян пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш пухӑвӗ 2 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта 18 сесси иртнӗ, 206 саккун, 500 постановлени йышӑннӑ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли саккунсен шучӗ мар. Эпир нихҫан та шутламастпӑр, кам ӗҫе закон тӑратнӑ, вӑл комитетсем-и или патшалӑх республика пуҫлӑхӗ, ӑна пайламастпӑр. Мӗншӗн тесен пире кирлӗ халӑх валли кӑларакан законсем. Ҫавӑнпа ҫав тӗллевшӗн пӑхса тухатпӑр эпир ҫак законсене. Ҫитес вӑхӑтра социаллӑ политика тата национальноҫсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет акӑ чӑваш орфографине улшӑнусем кӗртессине пӑхса тухӗ. Ку ыйтупа Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗ тухнӑ. Ман шутпа, кунта проблемӑсем пур, чӑнах та. Пӗчӗк тӗслӗх. Ҫӗршыв. Яланах эпир ҫак пӗр сӑмах пулнӑ вӑл пирӗн. Халӗ эпир ӗнтӗ пайласа ҫыратпӑр ҫӗр-шыв. Анчах та чӑваш чӗлхине пӗлмен ҫын вӑл словарь те куҫара пуҫлать. Ҫӗр, ҫӗр это земля, шыв, шыв это вода. Халь мӗн пулса тухрӗ пирӗн? Вӑл куҫараймасть, ӑнланаймасть, куҫарма та пултараймасть. Анчах йышӑну пӗр депутатсенчен ҫеҫ килмест. Ӑна тӗрлӗ министерство ӗҫченӗсем, гуманитари институчӗн специалисчӗсем сӳтсе явӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче патшалӑх канашӗ татса панӑ ку ыйтӑва. Анчах та вӑл вӑхӑтра Чӑваш Республикин урӑх конституци пулнӑ, урӑх законсем вӑйра пулнӑ. Кӑна, паллах, депутатсем хутшӑннипе нумай шутпа ӗҫ тӑвакан органсем татса пама пултараҫҫӗ. Кӑмӑлӗсене пӑсакан пулӑмсем пирки те пӗлтерчӗҫ комитет ертӳҫисем. Калӑпӑр, регион парламенчӗсем тӑратнӑ саккун проекчӗсене Патшалӑх Думи вӑрах пӑхса тухать. Статистика тӑрӑх, вӗсенчен 2 процентне ҫеҫ ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал Патшалӑх Канашӗ йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитнӗ ятпа чылай мероприяти пулӗ. Депутатсем хӑйсен тӗп ӗҫне тунисӗр пуҫне тӗлпулусем, парламент итлевӗсем ирттерӗҫ, шкулсене тухса ҫӳрӗҫ. Тӗп тӗллев – саккун кӑларакан орган ӗҫ-хӗлне уҫӑмлӑрах тӑвасси, халӑха депутатсен кулленхи ӗҫӗпе паллаштарасси. Ҫынсем ытларах чухне сесси мӗнле иртнине ҫеҫ кураҫҫӗ-ҫке, пӳлӗмсенчи ӗҫ вара экран хыҫӗнче юлать. Мускавран килекен законсене вырнаҫтарса, вырӑна лартса йышӑнса пыратпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн чӑваш законӗсене ылмашусем кӗртетпӗр. И ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ законсем тухсассӑн эпир вӗсене лайӑх ӗҫлесе, лайӑх тӗпчесе, экспертиза витӗр кӑларса вара сессине кӑларатпӑр пӑхмашкӑн. Журналистсене вара иртнӗ пухусен депутачӗсене ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗҫ. Ҫак уяв вӗсене пурне те пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.